Bab song ang o video di rimani nork nai khana aro wancha khoroksa chini tipra ju rongno romprena nai mani apo tau news naite nai male tipra sa singoi thangapu montu de borma ngang wansu kata chini tipra sarok ni বিশেষ করে chung deborma ang bai thang deborma ching deborma ni mung kharap ungkha sin tiprasa to tui tiprajuk sin tiprasa no romprena nayo ama butui tiprasa na wan sukte ulo news ni bisu te sa kahumga nai manile bu phangge deborma bu mangge wansa ne tabuk phani main point of phayo omono ang lasi thai kore ani deborma henai ani tiprasa henai tamungge amoro tiprasa ya tiprasaya haise bumatamo wansa bufatamo tiprasa inke mixungo si basa yublena thuito wansani tongo o wansani wansumung chehra bebag wansani kok samuni bu to borok salayana wansano sana samung bo to tiprasa ni chakhui gudo abo chanana rong saimia rikan mung sumung to tiprasan rikan mung sumung ya sai me ya o je kaijak nai je bufa hinjak nai baba bir bihing no waisa suri gna chama tu kani daman kha tak borok ni risa tuiri dam kha sai mia amor ongkha tiprasa phano kok borok maya jati prasar kok borok saya jati prasar ta angobone tiprasa hiya baki tiprasa khaba abo tabuk anaro comment phaipan mano sini bisingo bukung barati prasani bisingo baksa noroni jatom hai ne kok sanar tong ani jaga koekjon borok tong o borok rokne chajak sinai ano sanani bagoi do ek noroni debor mar nukhada mahing tong hanai ang bono debor ma khobia haise ang bono tipra sawse khobia ge ani kuno ngokuroi bo khorksa wansa ang wansa no hinjene bono haise khoroksa tiprajuk bai kaijagoi agor tola jaga pai nok tangoi nok bar ri tongkha bo khoroksa tiprajuk ni bobishoto basi thang mohaya da khoroksa wansano nakha wansa bai kaijakha busabo wansa khorka সম্পত্তি bo wansa ningkha abo mosburi ma susinai debor ma haise bufa debor ma hingeba mosbur sunani mosbur pheba thought thing himung thamung kok samung bebak obo o wanjeni no haise ingka ngaro ani hini me abono angkai nor sanaga saitung de mahai hire abo kun beparia nge chunugoi mankha aro TISF ni thangoi sogoi kya te YTF thangka TWF ni chini madam mere sung thangka chunugoi mankha te je o montu bo police bai romoi tlangjak khane chung khanai mankha te koto bo bono tlangjak nai chung khanai mankha kho wana ma singcha humki dom kisi khanai nai di ang maso 1 lakh taka rang income khaibo abar che humki dumki leng taka je phonoku amki dokono kok rom de chini do phapano kubui tiprasa bomau tiprasa bufau tiprasa amhai phano jodi amhai khlai tong khanke amhai borok ni bagoi nge chung sirnge tong ni chinti prasa khayo na bochaya khlai tongo chini soi kubui tiprasa khlai tong phano abono tui action mana nai haise abono tui action mana nai nge se ব্যক্তি no to ang chini borok hnoi maya haise mane magana thamane haingja khabo haise magna মানে chini ST certificate to manai bo madaman bofat tiprasa hengke busa manan ble ST no debor masi suitong hengke ba tiprasa ni bisingo je khobja hengke ba amoro magana thaya diba jodi ST ni facility no manoi tong hai boro bofat tiprasa singka nge magana thangjang ma hai angka ma hangjau haise tini buma se paisung paibo o chini bukhok chung salai dong puro norong tham proman da tong purda tong nai
মানে baksa baksa ano sawo parane okra rok baksa baksa bihigni kok khana wonai ge bole asu bosor tongoi pheka bosa se asu kotoma o bihigni kok emne se wansa ange to chalu bokhro ganang o tiprasa khoroksan bokhrono theke chamang chamang ses khaye kanai o busai tiprasa hinjaknai je bini thought bini think phansi wansa hin thana haisi theke suprana nango o buslana haisi tini o borok ni sago soy tiprasa ni thui tongkhanke bo naikhamu je ani nogo bara tongoi je pori tongnai cherai rok chini borok rok kaham kai pori woi borok ungoi kotor kusuk ungoi thangkhanke ani bo kaisa mungano ani tiprasa bo kuchugo kakha noi bo sak sak bai thangbo khusing khamu je o batpar tomung tonai montu mai wansu khamu bo hai no maya ang barbar sawo chinti prasan bisingo bo mahai gando tongo bo katsuda tongo kamina tongo kubangma tongo nge o borok ti prasan wansu mo bin thani kore agor tola tola tongna bab song chin borok ko borok saya jat family kaisa ko borok saya jat phet ti prasano kanmani chumani bo joto buini mahai tora tong kubangma tongo haiji kubangma tongo nung chiri khok tongdi sanoi chiri khok tongdi totar kichik tongdi nung lama hamye himoi tongdi borni kono metar koroi borkha khali sana o ma chung agartala sehro tongo chung aro bisi kok sakhinga chungji se sungnai siringge tongdi buma siringge tongdi bufa haising lainai maro kubangma tong ngai abonang paithago bono sawo angkha o borokno tiprasa hande khobai miya phe o debor ma je sujak mane ang mental thanga haisi thus nai mental thanga bokhor kharap jai thanga haisi tebo sala noba ekdom jaga se paikhi ge chakham bla haisi ma wasu sibu debor ma sujak no goi montu debor ma ne poila sujak no prota news na ya pro olo simon ga bufa tiprasa buma wansa nai salam no jelo dakhachi chao bono tabuk to police langka jalo no tongthong court tam decision diyo bo to chung news ni bisingo chung nugoi manai te bahaisi phiaba o bukhok chungno belai khai angkai borno nugoi sak sak no pro strong ma haima tongjak haisi amai kan khorang ti sana nago khorang ti saya kirimang tongkhai kai ungla khaisi chini borok chini burui sikla sala sikla kubangma nostongka বিশেষ ka burui kiriwoi khorang ti saya ang college ma poriklak ang nokbara ma tonglak jengmani ungkha chuni bisingo sale payano umake khorang ti saya kubang ma tongna so abono kiriwoi khorang ti saya tongkai bo kusungle kusung hage mang thana haji buichono tebo sakna yang na haji ga hambai norno laika hambai norno khorang ti samane bagai ga te bisi kok sana thanglia babsong belai hambai paithak jora an video kurbo tong hambai